is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Neste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Neste. Loron di'ak, maluk haree-na'in Tatoli ninian ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós diáspora ne'ebé akompaña hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin ninian. Maluk haree-na'in sira, lakleur tan iha semana dahuluk fulan Agostu nian, Timor-Leste sei iha eventu boot ida maka Dili International Marathon. Relasiona ho ida-ne'e, daudaun ne'e ami konvida ona Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, sei ko'alia kona-ba preparasaun federasaun nian ba realizasaun eventu internasionál ida-ne'e, nune'e mós preparasaun atleta timoroan sira-nian, nune'e mós estranjeiru sira ne'ebé daudaun ne'e rejistu ona hodi partisipa eventu ida-ne'e. Tanba ne'e, benvindu ba Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste mai estúdiu Tatoli. Ok, obrigadu. Boa tarde. Prezidente, ita bele esplika uitoan oinsá preparasaun Federasaun Atletizmu Timor-Leste ninian ba realizasaun, nune'e mós partisipasaun ba eventu internasionál Dili Marathon ne'e rasik. Bem, hanesan ita hatene katak Dili Marathon ita, tinan-tinan ita halo. I tinan ne'e nia diferensa uitoan hanesan tinan 2024, 25. I kona-ba relasiona ho preparasaun, ha'u hanoin ita iha ekipa ida, ekipa ne'e maka lidera imediatu husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Señór Francisco Kalorilai. Hanesan, i depois hanesan parte federasaun reforsa iha responsabiliza ba iha tékniku. I ami, oinsá Federasaun Atletizmu bele garante katak Dili Marathon ne'e tenke la'o ho di'ak, i la'o tuir regras ne'ebé maka konsagra iha Federasaun Mundiál no Federasaun Ázia Atlétika nian, i nune'e bele buat hotu-hotu la'o di'ak, i bele hetan partisipasaun másima husi ita-nia partisipante Dili Marathon. Tanba ida-ne'e maka to'o agora ita hatene katak ita tama ona iha hela de'it semana ida, semana ida ho loron hira, ita atu tama ona iha, to'o ona iha loron kompetisaun ne'ebé mak realiza iha dia 8 de agosto, iha oras dadeer-saan, ba Dili Marathon. I iha Dili Marathon ida-ne'e sei prezensa iha atleta nasionál, internasionál, husi munisípiu sira no estudantes, universitáriu, forsa, komunidade hotu-hotu sei partisipa iha ne'e, ne'ebé mak sei halo mellora di'ak liután, kompetisaun ne'e bele la'o di'ak, partisipasaun másimu husi ita-nia sosiedade, ema estranjeirus, ema korpu diplomátiku sira ne'ebé mak agora iha Dili, sira mós hola parte hotu. I espera katak iha to'o dia 8 ne'e hotu-hotu la'o tuir ita hotu nia hakarak. Pelumenus estimasaun ne'ebé ke partisipante sira sei partisipa. Daudaun ne'e estimasaun ne'e númeru hira mak sei partisipa iha eventu internasionál ne'e, tantu nasionál no internasionál? Bem, ita iha métodu rua, ida rejistu online, ida rejistu manuál. Ida rejistu online ne'e katak ne'e rejistu iha prenxe online ne'e, nia sentrál iha gabinete Palásiu Prezidente da Repúblika, i depois rejistu manuál, ne'e ita espesiál ita rejistu ita-nia ema sira ne'ebé mak iha komunidade, iha Dili, iha Timor. Ida-ne'e mak sira rejistu, ho agora daudaun ita ba rejistu online ne'ebé mak rejistradu husi atleta internasionál, é kuaze cento e tal, 150. I depois atleta, iha ne'e ita-nia atleta nasionál sira, ita atleta nasionál ne'ebé mak agora iha faze preparasaun finál ona. Tuir planu periodizasaun ne'ebé mak ita planeia, i sira hela de'it semana ida ona para sira atu kompete iha Dili Marathon ne'e, ba kompostu husi feto 10, Feto 11, mane 11, no treinadór na'in-rua. I agora daudaun sira halo konsentrasaun iha Gleno, Ermera, i ita espera katak sira sei hatudu kondisaun fízika ne'ebé mak di'ak iha dia 8 maratona. Ida-ne'e mak totál partisipante husi nasionál, ita kuaze ba atleta sira partisipa iha full ho meia maratona, ita totál 300 pessoas. Orsida sei tanba iha korrida ne'e iha kategoria haat maka ne'e. Kategoria ida mak full marathon, kategoria ida mak meia maratona, kategoria ida mak 10 kilómetrus ba ema ho defisiénsia, i depois kategoria haat maka fun run ba komunidade tomak, ba sé, ba estudantes, ida-ne'e mak bele atinje to'o 2000 e tal pessoas. Pelumenus, ho kategoria tolu haat oinsá ho nia distánsia husi kategoria hirak ne'e? Distánsia, por ezemplu, full marathon ita perkorre 495 metros, 42 quilómetros, aumenta tan 195 metros, ne'e regras internasionál. I depois 21 quilómetros. Depois tuir fali mai, 10 quilómetros ba ema ho defisiénsia, 5 quilómetros ba komunidade tomak, i ba estudantes, ba sira hotu. Sira hotu ne'ebé hakarak partisipa. Família, buat hotu-hotu. Oinsá ho koordenasaun federasaun rasik ho Gabinete Prezidente da Repúblika ba rejistu atleta sira daudaun ne'e, la'o oinsá? Buat hotu la'o tuir planu ne'ebé mak ami planeia ona kuaze inísiu kedas husi fulan Marsu mai to'o agora. Koordenasaun iha nivel ne'e kapás tebes, la'o buat hotu la'o di'ak, tuir kalendáriu ne'ebé mak planeia, tuir timeline ne'ebé mak iha ona, i liuliu fatór determinante ida mak ita-nia seguransa, ne'ebé mai husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Forsa Defeza Nasionál, Bombeirus, saúde, ne'e importante tebes, i mós ho voluntáriu sira kuaze atinje 200 e tal voluntárius, ne'ebé mak mai husi instituisaun oioin, i juventude ne'e ba maioria kuaze mai husi joven universitáriu sira. I federasaun rasik kompostu husi arbitrajen ema na'in 30, i depois ita reforsa husi bisikleta, Federasaun Bisikleta sei oferese ema na'in 60, i nune'e halo akompañamentu kada atleta sira ne'ebé maka atu tama ona iha akompaña atleta sira husi númeru 1, númeru 2, no to'o númeru 10, tantu feto, tantu mane. I nune'e bele labele iha mosu espekulasaun, mosu balu bele korta habadak distánsia, i nune'e mak ita antisipa. Tanba ita mós iha mós, ita reforsa husi ita-nia ekipamentus ida ke husi Palásiu Prezidente sosa ona, husi ne'ebé ho ekipamentus ne'e, ekipamentus eletróniku, i nune'e nia bele, orsida bele rezume ema tuir númeru dorsál ne'ebé mak rejistu, i nune'e bele la mosu problema iha durante eventu ne'ebé la'o. Ita fila uitoan ba númeru rejistu hanesan ohin prezidente temi katak husi internasionál kuaze 150, ne'e mós husi nasionál 300 e tal. Sin. Prezidente, bele esplika took, karik husi númeru 150 ema estranjeiru ne'e husi país ne'ebé, ne'ebé de'it maka rejistu? Ne'ebé, tuir informasaun ne'ebé ita update husi Palásiu Prezidente, tanba ne'e online, ida husi Indonézia, husi China, Amérika, Austrália, Japaun, sira mós tuir hotu, i la taka dala mós ba sira korpu diplomátiku sira iha ne'e, ema internasionál, NGO internasionál sira mós barak rejistu, maibé sira hanesan reprezenta sira-nia nasaun, i mezmu sira iha Dili, maibé sira kontinua reprezenta iha nasaun, i depois termasuk inklui mós Embaixada Uniaun Europeia, Japaun, sira tuir hotu. Tanba foin daudauk ne'e ita hatene katak Uniaun Europeia nia embaixada iha ne'e halo treinamentu konjuntu ida iha Gleno, ho atleta, ita-nia atleta ekipa nasionál, i nune'e nia hakarak promove kondisoens ita-nia atleta ne'e sai profisionál di'ak liu. Ita fila fali ba oinsá ho 300 e tal ne'ebé rai-laran nia rejistu ne'e em geral de'it ka ou kada munisípiu? Ita iha rejistu foin daudauk ne'e antes de fulan Jullu ita halo teste nasionál ida, iha rejistrasaun ne'e kuaze 200 e tal. Sira ne'e tama tiha, agora ita mós iha rejistu kontinuasaun, sira be foin daudauk ita halo teste rutina foun, tanba rutina mós sertifika husi World Athletics, Federasaun Mundiál nian. I kuaze ita bele aumenta, kuaze bele atinje to'o 400 e tal. To'o agora daudaun ita sei loke hela. Bele to'o dia 3 ou dia 4 ita bele enserra. Depois mak ita haree totál, tanba agora ita sei la'o hela. Tanba agora iha ida lokál ne'e, to'o agora ema sei mai rejistu hela nafatin. Ohin prezidente temi mós kona-ba rute, karik rute ne'ebé sertifika ona katak bele ona para hodi hala'o atividade maratona rasik. Bem, ita-nia rute ne'e normalmente bazeia ba ita-nia kalendáriu, rute ne'e Dili Maratona ne'e tanba tama ona iha kalendáriu World Athletic nian. Entaun, hakarak lakohi atu asegura atu nia sustentabilidade atu sai profisionál liu, entaun federasaun maka servisu hamutuk ho parte Asia Athletic nian, no World Athletic, Federasaun Mundiál. I nune'e ita bolu ema sira peritus ne'e mai para halo kalibrasaun. Kalibrasaun katak kalibra fila fali. Tinan kotuk ita-nia rute ne'e diferensia, agora tinan ne'e ita-nia rute ne'e foun, rute ida ne'ebé mak hetan ona sertifikadu, tantu rute full marathon, meia maratona, ho 10 kilómetrus. Maibé tanba ida-ne'e maka tinan kotuk rute ne'e komesa no remata iha ne'ebá, estátua Prezidente Nicolau Lobato. Mas agora iha diferensa tanba bele impede movimentu transporte karik ema estranjeiru mai husi liur, liuhusi ne'e, entaun ita-nia na'i prezidente katak ne'e halo impedimentu barak, entaun ita muda fali ka rute ida foun ne'e, ita komesa hahú husi Palásiu Prezidente nia oin, i depois ita kontinua mai, komesa husi Palásiu Prezidente, 10, 100 metros, ita fila kedas ba liman loos. Depois to'o fali dalan foun ne'ebé mak agora, ita fila fali ba liman karuk ba liuhusi Finansas. Finansas nia oin, i to'o tasi ita fila fali ba liman loos, liuhusi Igreja Motael nia oin, liuhusi Sporting nia oin, liuhusi Palásiu Governu nia oin, liuhusi Ponte BJ Habibie, to'o liuhusi Areia Branca, Areia Branca to'o ponte, oh, to'o Dolok Oan. To'o Dolok Oan, iha ne'ebá ita fila fali mai, kontinua ho rute ne'ebé mak hanesan, liuhusi Ponte BJ Habibie nafatin, liuhusi Palásiu Governu nia oin, kontra tránzitu ona, ne'ebá kontra tránzitu, Sporting nia oin, Hotel Timor nia oin, Tugu Pramuka, i mai konklui ona halai 21 kilómetrus. I depois, ba full marathon, nia sei fó volta dala ida de'it, remata. Oinsá ida-ne'e meiu maraton, full maraton, ho fun run ne'e. Fun run. Oinsá ho rute hirak ne'ebé ohin prezidente hatete. Husi kategoria fun run, meiu maraton, ho full maraton ne'e, distánsia ne'e, iha rute ne'e oinsá? Ne'e ita tuir rute ne'ebé ho dalan ne'ebé hanesan, maibé 10 kilómetrus ne'e tenke ba fila 5 kilómetrus. I 5 kilómetrus ne'e bele fila iha 2 kilómetros bele por volta de 500 metros. Fila mai ne'e. Tanba ita kuandu hili barak liu, rute ne'e barak liu, ita bele fó impaktu ba movimentu tránzitu. Ne'ebé ita para ita labele impede buat barak iha ne'e. Entaun fó mós ita uza rute ida de Dili Marathon, maibé nia distánsia mak la hanesan. Distánsia 5 kilus nian ketak, 10 kilómetrus nian ketak, i depois meia maratona, iha fó volta dala ida de'it, full marathon ita fó volta dala rua. I orsida iha fatin estasionamentu, ita sei koloka júri sira iha ne'ebá para atu identifika atleta sira ne'ebé mak liu para labele viola, labele treinadór barak, ofisiál barak ke hakarak tulan fali nia atleta, ba tau iha fatin para halo barak distánsia, ida-ne'e mós ita monta ita-nia primeiru voluntáriu, voluntáriu ida para hamriik iha kruzamentu sira ne'ebé mak ita identifika risku ba atleta sira. I depois iha mós ita prepara ona papan nama. Papan bele buat tau, ita sei koloka iha fatin-fatin sira ne'ebé para ema nia halai mós nia bele hetan ona sinais sira ne'ebé para ajuda nia. I primeiru mak iha sinais ida ita tau hakerek iha ne'ebá primeiru etapa 5 kilómetros, 10 kilómetros, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 42. Ne'e para orsida atleta sira be, atleta federadu treinadu ne'e, orsida nia sukat nia forsa ne'e, ou nia Nia bainhira mak nia hasa'e nia velosidade, bainhira mak nia hatún, nia haree ona katak agora tama iha 5 kilómetru, agora tama iha 10 ona, agora tama iha 15, 10, nia tama ona, nia sente, entaun nia bele, nia ritmu halai ne'e, nia bele sukat para nia bainhira mak ha'u hasa'e, bainhira mak hatún. Tanba ne'e estratéjia tátika ba treinadór ida-ne'e orienta atleta sira. Ita fila fali uitoan ba rota ne'ebé ohin Prezidente esplika katak distánsia kuaze sai husi Palásiu to'o Palásiu Prezidensiál to'o Dolokuam, depois fila fali mai to'o Palásiu. Hanesan ohin Prezidente oinsá atu garante transparente katak atleta ne'e loos duni, oinsá bele kontrolu di'ak para nia labele korta ka, ou karik iha dalan hirak ne'ebé, por ezemplu, Dolokuam. Tesik ba, iha ne'ebá dalan putar tesik ba, maibé ba nia sa'e tiha ai-laran, hakfodak nia tun tiha fatin. Ida-ne'e. Agora oinsá atu garante ida-ne'e? Atu problema ida-ne'e mak ita antisipa ona, ita prepara be. Tanba balu mós nakal uitoan, iha ofisiál balu naran, iha tinan kotuk ami deteta balu atu habarak distánsia para atu hetan de'it osan 4000, 3000, 20000 ne'e. Kalan mungkin nia iha planu aat, planu di'ak hotu. Nia haba mungkin balu mós lori be tuir natureza, fiar ba tapui kaben iha estrada sira-ne'e, oh, ha'u la hatene ida-ne'e. Maibé ita kuandu profisionál, buat hotu-hotu mak ida-ne'e, ita tenke treinu ho di'ak, ida-ne'e ita bele kompete ho kompetitivu, espíritu moos. Ida-ne'e mak ita antisipa fatin-fatin sira ne'ebé maka risku ne'e mak ida Dolokuam ne'e, hanesan ohin ita-boot mensiona. Nia bele se ita la tau, ne'e mak ita monta tiha estratéjia para atu responde ba karik paling ida paling aat liu, ita mós antisipa tiha ona. Primeiru mak ida Dolokuam ne'e, segundu iha área sira ne'ebé mak sira hapuhu júri, voluntáriu, polísia la iha ona sira bele sai lalais. I orsida só ofisiál sira atu tama ne'e, ita kompleta ho identidade, ita kompleta ho ekipamentu sira ne'ebé maka sinais sira ne'ebé maka sira lori, sira bele tama akompaña atleta ne'e, iha sinais ita bele fó iha ne'ebá. I responde kona-ba atu antisipa karik balu halo manipulasaun durante atleta balu hakarak sa'e, ita prepara ona bisikleta 40 ou 60 e tal, ita husu ba Federasaun Bisiklizmu. I depois mak ita koloka ita-nia, iha ne'ebá la loos, voluntáriu iha ne'ebá, júri iha ne'ebá, polísia iha ne'ebá. Tanba polísia nia labele, polísia só, nia funsaun la hanesan voluntáriu. Voluntáriu mós iha nia funsaun iha rua. Balu hamriik iha kruzada, balu hamriik iha estasionamentu bee nian, atu oferese bee, kada estasionamentu, husi estasionamentu ida ba estasionamentu seluk, ne'e por volta de 3 quilómetros to'o 5 quilómetros. Para ida-ne'e ita koloka bee, koloka ai-fuan, koloka banana, buat sira-ne'e iha ne'ebá hotu. Tanba atleta maratona nia kuandu di'ak por volta de nia halai ona 20 quilómetros, nia sente hamlaha ona. E presiza reforsa ho nutrisaun, presiza reforsa ho bee sira ne'ebé mak saida. Tanba ida-ne'e mak antisipadamente ita koloka polísia, koloka voluntáriu, koloka júri sira-ne'e para atu identifika, deteta kuandu balu sa'e motór, balu sa'e motór tulan subar ba tau iha fatin para habadak distánsia, ne'e ita identifika i se karik mak ita hetan, nia ita fó deskualifikasi kedas, nia treinadór ita halo deskualifikasaun i eventu tuirmai nia labele tuir ona. Tanba ida-ne'e mak ita tenke rigór, tanba nunka bele, eventu ida hanesan prezensa mós, i prezensa mós atleta internasionál, ita tenke hatudu imajen ne'ebé mak di'ak, i komisaun tenke profisionál, i tuir buat ne'ebé tanba se ita mak saida maka ita sei hetan sansaun ruma husi Federasaun Internasionál tanba imi ladún profisionál. Maibé ita rekoñese, ita-nia arbitrajen hotu-hotu seidauk hetan sertifikadu ne'ebé mak lee grau 1, grau 2, grau 3. Tanba agora ne'e, ita só iha sertifikadu basic de'it. Tanba ida-ne'e mak ita la iha direitu atu dirije eventu internasionál. Tanba ida-ne'e mós iha. Tuir loos sira mai iha dia 1 agora, dia 1 aban ne'e, atu fó formasaun ba ita-nia treinu. Maibé aproveita agora Asian Games iha Nagoya, Japaun, entaun espesialista ne'e bá tiha ne'ebá. Entaun ita adia fila fali ba iha dia 6, dia 6 to'o dia 13 de setembro. Sira sei mai para halo formasaun ba júri sira dirije korrida da estrada. Tanba ida-ne'e mak oportunidade ita bele saida para ita bele, sira ne'ebé mak lian inglés di'ak, hetan rezultadu di'ak, sira mak sei sai lideransa, sira mak sai i bele promosaun ba grau 1, grau 2 to'o grau 5. Tanba ida-ne'e mak kurríkulu ba ofisiál tékniku sira-ne'e kurríkulu ida ke mai husi World Athletic, hotu-hotu mundu tenke hanesan. Karik, hanesan ohin prezidente temi katak ita seidauk iha sertifika ida ne'ebé bele dirije eventu internasionál. Ita hatene katak Dili International Marathon mak eventu internasionál. Karik, daudaun ne'e oinsá ho rekursu timoroan sira? Ya, atu garante atividade internasionál. Ita iha governu iha tinan hirak liubá, ita forma ona basic iha munisípiu 13. Kada postu ida mai delega ema na'in rua, ida ba arbitrajen, ida ba konsentra hotu iha munisípiu, ita halo formasaun. Maibé ida-ne'e ne'e, World Athletics la rekoñese tanba ida-ne'e mak ita foti husi ida-ne'e mak bele lori sira ba tuir fali formasaun ida, kurríkulu World Athletics nian ne'ebé. I ita sei bolu fali peritus tanba ita mós federasaun mós osan la iha, atu halo formasaun ba tékniku sira difisil. Ita dependente liu ba ajuda de'it, mas agora ema la fó ajuda ona, tanba ida-ne'e mak ita agora trava hela be ita-nia formasaun sira profisionais ne'e, maibé ita hakarak eventu internasionál, ita-nia forsa la to'o ona, ita dirije, tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin iha dia 6 to'o dia 13 ne'e importante tebes ba aproveita ba ita-nia joven sira ne'ebé mak hakarak tama iha arbitrajen ba dirije jogus atletizmu, sira hakarak liu sira tenke sériu atu partisipa iha ne'ebá para bele esforsu, bele hetan. I ne'e bele halo promosaun ba nivel Southeast Asia, nivel Ázia, i bele nivel mundiál, kuandu inglés di'ak. Oinsá kona-ba team júri sira ne'ebé sei avalia iha Dili International Marathon ne'e rasik? Oinsá sira-nia, timoroan de'it ou envolve mós husi? Ita iha asesór ida mai husi Palásiu Prezidente, señór Son, maka nia esperiénsia lubuk ida, iha señór Son nia ema ida ke esperiénsia tebes, iha Son, nia iha liña marketing ne'ebé mak forte, nia iha kontaktu ema internasionál, país barak, para bele, kuandu ita la iha marketing fraku, ha'u hanoin partisipasaun ema estranjeiru sei menus de'it. Tanba ida-ne'e maka, tanba ida-ne'e mós ida mak presiza hadi'a ita-nia sistema iha federasaun. I liuliu ne'e eventu ne'e, tanba eventu programa ida ke tama kalendáriu ona, ita presiza marketing ne'ebé mak forte, liña koordenasaun vertikál, orizontál tenke di'ak, tantu ho governu, tantu ho parseria sira, tanba eventu ne'e mós parseria sira ajuda maka'as ba apoiu ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka asesór, señór Son bele ajuda parte ne'e, bele espera katak ita bele ultrapasa orsida dia 8 ne'e hotu-hotu bele la'o tuir planu i susesu tuir ita hotu nia hakarak. Prezidente, ita fila uitoan fali ba rute ohin katak sertifika. Karik ita fila fali ba Dili International Marathon antes ne'e ho ida atuál ne'e diferente. Karik diferente iha ne'e rute ne'ebé seidauk sertifika ou oinsá? Rute rua ne'e hotu, ida primeiru ne'e ita hahú husi 2023. Sertifikadu sira finaliza, remata nia masa berlaku, sira remata iha 2027. Maibé, iha preokupasaun husi Na'i Prezidente da Repúblika, doutór Ramos Horta, nia dehan labele, tanba iha informasaun tama barak katak rute ne'e halo impedimentu. Entaun ita federasaun kontaktu fali husi, kontaktu ba Federasaun Mundiál World Athletics iha Lausanne ne'ebá. I depois delega fali profisionais ida mai husi Malaysia. I nia ema ida ke rekoñese Federasaun Internasionál sertifika iha rejiaun Ázia tomak, país 45 ne'ebé mak iha rejiaun. Nia mak toma konta, i nia mai dala rua ona, ida-ne'ebá dala rua. Ida-ne'e tinan 5 ba oin. Komesa husi tinan ida-ne'e, sei remata iha tinan 5 ba oin. Tanba ida-ne'e ha'u hanoin ita labele muda, tanba ita tinan kotuk ita-nia razaun hanesan ne'e de'it, tanba ami halo hela konstrusaun ami-nia aeroportu, entaun aeroportu ne'e liuhusi route ne'ebé mak iha, entaun ami presiza, entaun sira mós aseita, tanba atu halo konstrusaun ba ita-nia aeroportu foun. Maibé ita la iha razaun dehan ne'e, kuandu iha lei, labele muda. Kuandu hanesan ne'e ona, hanesan ne'e ona. Ita muda razaun saida, kecuali iha dezastre boot, rute ne'e, buat barak ke mosu dezastre boot ke ita labele, inundasaun, ida-ne'e bele. Razaun sira-ne'e bele. Mas agora la iha razaun, maibé ha'u hanoin ida-ne'e bele fiksu ona. I agora route ne'e mós route ida relevante tebetebes. I ema atu halo viola, na'ok habadak route mós difisil uitoan, tanba fasil liu ita atu deteta ema sira gosta halo be tulan atleta, ba tulan nia atleta, ba tau iha fatin ida para bele hetan prémiu ne'ebé mak boot daudaun. Prezidente, fila uitoan ba atleta rai-laran, liuliu ba Federasaun Atletizmu ne'e. Oinsá, tipu treinamentu saida maka federasaun halo ba ita-nia atleta? Ita-boot hatene treinamentu, ita iha treinamentu tanba saida mak ema hotu la komprende, tanba saida mak konsentra iha munisípiu Ermera, tanba nia tuir loloos ita lori ba iha Hatubuilico ou Pleisa. Tanba iha ne'e fatin atu treinu la luan, kloot, entaun tanba iha ne'ebá, Ramelau nia tutu ne'e 250 e tal altitude husi tasi ba leten. Maibé Ermera, Gleno, ita-nia ruta treinu iha Gleno. Tanba ida-ne'e mak ema la komprende, nusá la treinu iha Dili, tanba Dili nakonu ona ho karbon monóksida. Atleta profisionál labele. Ita, por ezemplu, de'it atleta Indonézia hotu agora bá treinu iha Kénia. Kénia bá treinu ho situasaun ida ho altitude husi tasi to'o pohon leten ne'e 30.000, 3000 kaki. Loos uitoan. La'o de'it mós araska, dada de'it mós araska. Ida-ne'e mak ita presiza treinu iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e mak ita la iha altitude ida ne'ebé hanesan Nairobi, Kénia ne'ebá. Entaun ita buka ida simples de'it. Ita bele treinu iha kuku área Sloi, área Aileu nian, área ba Solorema, ou sai ba Maubisse, Solorema, Maubisse, i depois sai to'o Plei. Ita bele treinu iha ne'ebá. I agora daudaun ita preparasaun ne'e la'o di'ak tebetebes, ita espera katak hetan mós nutrisaun, alimentasaun di'ak, suporta husi Komisaun, Gabinete Prezidente da Repúblika, i nune'e ita espera katak kondisaun sira ne'ebé ita prepara. Tanba treinadór sira agora be halo treinu ba ne'e, treinadór sira ne'ebé mak iha sertifikadu rekoñese husi World Athletic. Kuandu treinadór ida agora nia la sertifikadu, nia la iha direitu atu kaer atleta saida de'it. Tanba ne'e lei, tanba nia tenke liuhusi prosesu lubuk ida, liuliu kona-ba dixiplina, liuliu kona-ba seguransa atleta ne'e rasik, i étika, buat sira-ne'e hotu. Se treinadór ida mai dehan treinadór, la sein sertifikadu, ita sei elimina kedas nia, i labele. Tanba agora ba daudaun ne'e treinadór ida tenke iha sertifikadu, la'ós sertifikadu basic de'it, maibé sertifikadu rekoñese Federasaun Ázia no Federasaun Mundiál. Karik, pesoál na'in hira mak daudaun ne'e konsentra hela iha Gleno hodi partisipa treinamentu, no tipu treinamentu, modelu tipu saida de'it? Sira halai de'it ou Sin, karik? Sira halai. Métodu treinu ne'e katak ita iha meik planeamentu, primeiru periodizasaun do treinu. Periodizasaun treinu ita divide ba faze haat, faze haat ne'e mak ita iha faze, iha meso, iha mikro, mikro ne'e maka semana ida loron hitu, meso ne'e, meso ida semana haat, períodu ida ita hahú ho remata, ida-ne'e mak faze ida. Tanba ida-ne'e ita tetak tempu ne'e ho didi'ak para, i ho siklu haat, preparasaun jerál ne'e loron hira, preparasaun espesífiku loron hira, preparasaun pra kompetisaun loron hira, preparasaun kompetisaun ne'e. Tanba kuidadu ida be tama ona iha pra kompetisaun ne'e, treinadór ne'e tenke profisionál. Komesa husi hahán, kontrola seletivu, kontrola deskansa, buat sira-ne'e hotu. Mobile oan sira-ne'e kalan ita tenke prende tiha, i nune'e bele ta'uk, tanba 9 horas to'o tuku 5 ne'e, ne'e tanba deskansa la iha, lain hela ne'e labele. Tanba ida-ne'e, impaktu ne'e negativu ne'e boot la halimar. Kuandu nia sei 10 horas, 12 horas nia sei kaer telefone, kontaktu, oh, ne'e perigu. Ne'e, orsida, nia rezultadu teste saúde, hatudu iha hemoglobin, hemoglobin mak 14 mai kraik, ne'e aat liu, 14 ba leten, entaun kondisaun di'ak. Ne'e iha raan, sinais ida ke mai husi ita-nia saúde rasik. Tanba ida-ne'e mak atleta sira-ne'e ita rutin teste raan, teste sira-nia raan para hatene sira-nia durante buat sira-nia hahán ne'e iha vantajen ka lae, iha kualidade ka lae. Tanba hahán sira-ne'e mós hahán ida ne'ebé mak planeadu. Para iha hahán mós kada períodu, periodizasaun ida la hanesan, periodizasaun jerál han mak ida-ne'e, espesífiku han ida-ne'e, pra kompetisaun han ida-ne'e, i depois kompetisaun han ida-ne'e, pra kompetisaun volume tun, intensidade sa'e, maibé han susubeen, hemu susubeen barak, todan sa'e. Tanba kuandu pra kompetisaun volume tun ona, i hemu susubeen ne'ebé bokur, la iha benefísiu. Ne'e ba preparasaun jerál. Tanba ida-ne'e mak ami halo evaluasaun tuir meso, tuir períodu sira ne'ebé mak iha para treinadór sira mantein dixiplina i atleta labele fó impaktu atleta kuandu tama ona iha situasaun kompetisaun. Di'ak, oinsá atleta timoroan sira karik, sira-nia preparasaun to'o ona padraun ida para atu kompete ho atleta internasionál sira? Sin, tanba agora periodizasaun ne'e iha siklu satu ohin ha'u hatete ona, preparasaun agora ita tama iha preparasaun pra kompetisaun ona. Sira liu tiha ona, preparasaun jerál, loron hira, preparasaun espesífiku loron hira. Agora sira tama iha pré-kompetisaun. Kompetisaun ne'e mak akontese iha dia 8 ne'e. Pré-kompetisaun ida agora ne'e mak ita akompaña seletivu liu ba treinadór sira para labele kontrola han ida be dadeer-saan lokraik han saida, deskansa ne'e. I buat oan ida labele book nia ain, buat ida labele saida, labele ismalirin de'it, labele me'ar, ne'e problema. Tanba ida-ne'e mak treinadór ne'e tenke profisionál. Karik, dezafiu saida mak atleta sira hasoru iha prosesu preparasaun? Iya, ami-nia dezafiu mak ne'e, ami husik an iha programa ne'e, iha latihan rezisténsia fíziku sira-ne'e iha Gleno, mas iha velosidade, ami tenke mai adapta ho pista. Tanba ita-nia pista Estádiu Dili ida de'it. Ne'e para dezenvolve sira-nia velosidade. Iha diferensa velosidade ho rezisténsia velosidade. Katak rezisténsia velosidade ho ritmu halai ne'ebé mak ho intensidade aas, maibé nia dura to'o tempu ne'ebé mak naruk. Tanba ida-ne'e mak presiza treinu nia organizasaun. Karik daudaun ne'e, feto hira ho mane hira mak atleta timoroan sira? Feto 10, mane 10. Na'in hira? Feto 10, mane 10. 10. Iya. Oinsá ho sira-nia partisipasaun iha? Rezerva rua. Oinsá ho sira-nia partisipasaun? Karik feto ho mane nia distánsia ne'e hanesan. Tama tuir iha full, depende full nia maraton. Tuir ida ne'ebé. Depende nia tuir meia ka maratona, tantu feto, tantu mane, volume, distánsia hanesan. Ita aplika, treinadór aplika hanesan. Oke, ita fila fali uitoan ba prosesu rejistu ne'ebé federasaun halo. Karik aplika kritéria ruma iha prosesu rejistu ne'e rasik? Oke. Primeiru, mak kondisaun fízika tenke di'ak ba full marathon. Nia tenke aprezenta relatóriu ruma husi doutór deklara katak nia livre husi moras ida-ne'e, moras bibi-matan, moras ida-ne'e, nia kuidadu. Kronolojia moras tenke deklara, tantu ó tenke kondisaun livre husi moras, prontu para atu kompete distánsia 42, prontu atu kompete distánsia 21 kilómetrus, ne'e liuhusi deklarasaun doutór, ne'ebé mak fó rekomendasaun ba pesoál ida ne'ebé mak rejistu. Ne'ebé, iha rejistu ne'ebé ita prepara sira buat sira-ne'e hotu, kuandu sira mai ita hato'o ita-nia pesoál na'in haat ne'ebé mak kaer rejistrasaun ne'e, ita kompleta nia para esplika ba partisipante para to'o iha, por ezemplu, nia la treinu ba tuir full marathon, wow, ne'e 42 kilómetrus, ne'e distánsia ida ke dook, la treinu, labele. 21 kilómetrus hanesan. I 10 kilómetrus hanesan. Tanba, ya, ba 5 ne'e fun run, ne'e halai livre, halai la, ba saúde saudavel, animasaun, ne'e la iha problema. Maibé, 42, 21, ho 10, 5 kilómetrus, ho 10 ne'e atleta defisiénsia be sira preparadu, espera katak labele buat ruma. Tanba ida-ne'e mak ita-nia ema defisiénsia iha kategoria oioin. Sira iha regras, Federasaun Paralímpika Internasionál deside. Maibé ita iha ne'e uza regras, métodu divizaun ida de'it. Maibé iha ne'ebá matan tenke ketak. I depois fízika liman ida-ne'e tenke ketak, buat hotu ketak. Nia divizaun katak nia tenke kontra ne'e, kontra ne'e. Maibé ita seidauk iha espesialista, doutór sira ne'ebé ita rauta mai buat hotu de'it. Entaun, daudaun ne'e, husi Federasaun Atletizmu, karik hanesan ohin temi katak defisiénsia sira mós sei partisipa iha eventu ida-ne'e. Sin. Oinsá kategoria hanesan, por ezemplu, dehan iha defisiénsia matan, defisiénsia tilun, defisiénsia fíziku. Klaru. Oinsá, sira-ne'e hamutuk de'it ka? Seidauk bele. Tanba ida-ne'e mak ami koordenasaun ho Paralímpiku, Komité Paralímpiku, para atu fó rekomendasaun mai antes de ita rejistu sira. I ida mak ne'e, ida matan mai ita la simu, kuandu matan nia sertifikadu, nia sertifikadu husi Paralímpiku, Asian Paralympic, World Paralympic, entaun ita bele autoriza. Mas se nia mai dehan halo pensi dehan nia matan taka de'it mós ita la simu ida. Tanba ami esperiénsia tinan kotuk liubá. Balu matan di'ak hela mós mai dehan rekoñese dehan, oh, ha'u ema defisiénsia, ha'u-nia matan lae. Ba matan ita la simu. Maibé ita haree ba fíziku ne'ebé mak mosu iha ne'ebá katak liman tohar, ain tohar. Matan mós ita haree hanesan ema defisiénsia, so parte nia anatomia ne'e kanu balu ne'e, oke, ita bele hetan autorizasaun bele ita partisipa. Tanba mak ne'e, iha futuru mai ita tenke haree klasifikasaun didi'ak para labele fó, saida, fó fali balu mak manán, balu la manán, ou seja, mosu protesta balu-balu iha ne'ebá. Prezidente, bele esklarese uitoan, karik husi defisiénsia sira-nian. Nia distánsia ne'e? Nia distánsia 10 kilómetrus. 10 kilómetrus. Ne'e ba ema defisiénsia, ema normál mós labele tuir. Sira mós iha primeiru, sira mós iha orsida sira iha klasifikasaun primeiru to'o 10, mak bele hetan. Ba hetan prémiu, hetan medalla ba sira. Mós hanesan. Kona-ba prémiu tantu 42, 21, ba nasionál ne'e, ida to'o klasifikasaun primeiru to'o 10, hanesan. Maibé ema internasionál ida to'o tolu de'it. Ida-ne'e mak esperiénsia ne'ebé ita sai. Ita bele esplika uitoan, tanba eventu ida-ne'e ita kategoria eventu internasionál. Ne'ebé sei halibur ema estranjeiru barak mós partisipa. Oinsá koordenasaun husi federasaun, governu, no mós parseiru sira atu bele realiza eventu ida-ne'e ho di'ak? Tanba durante ne'e ami iha anual meeting, anuál de artinya semana dala semana ne'e iha koordenasaun, ida-idak hato'o sira-nia planu, hetan obstákulu ne'ebé, ha'u hanoin di'ak tebetebes, liuliu ba PAM, liuliu ba Ministériu MAE, Ministériu Juventude e Desportu, Palásiu Prezidente rasik, i Forsa Defeza, PNTL, Polísia Nasionál Timor-Leste, hotu-hotu partisipa, reuniaun ativu, i nune'e hotu-hotu bele hato'o nia planu, nia programa ne'ebé mak husi komesa husi hahú to'o ne'ebé, i ita hela de'it semana ida ona, i tempu badak ita sei halo para reuniaun konjunta ida. I ita mós sei halo press conference, iha tuir oráriu ne'ebé mak determina, iha dia. Tanba agora iha loron hirak ba ne'e ita full, ita servisu full, ita nunka bele saida. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin kooperasaun iha instituisaun relevante sira-ne'e di'ak tebetebes, espera katak buat hotu bele la'o tuir ita-nia susesu, tuir planu ne'ebé mak iha. Oinsá federasaun haree kona-ba, hanesan ohin dehan husi Gabinete Prezidénsia da Repúblika, ita rejista ona atleta internasionál sira via online, signifika katak sira sei xegada ka mai Timor-Leste hodi partisipa. Oinsá preparasaun ba sira-nia xegada, sira para asegura nafatin sira-nia kondisaun sira hodi partisipa eventu ida-ne'e? Iha rejistu online, regras buat hotu-hotu sira ita hato'o ona liuhusi regras sira-ne'e. Jadi espera katak iha dia 7 ne'e hotu-hotu tenke iha ona Timor-Leste. Iha Dili ona. Dia 7, às 12 horas sira tenke iha ne'e. Ha'u hanoin NTT sira husi Indonézia mós tenke to'o iha ne'e, i ne'ebé ita-nia maun-alin sira iha Kupang mós sei to'o iha ne'e. Husi China, husi saida, mas sira. Mas ne'e depende, tanba buat hotu-hotu, ita prepara de'it alojamentu, balu mai sira selu rasik. Maibé, só iha tinan ne'e mak espesiál tebetebes, ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika konvida Prezidente Asia Athletic atu hola mós prezensa iha ne'e, i nia prezensa importante tebes. Konvite ne'ebé mak Na'i Prezidente Repúblika fó ba, nia aseita, i nia sei vizita. Dia 6 nia sei to'o iha ne'e, ho dia 6 nia sei to'o iha ne'e, ida-ne'e maka nia sei halo memora, nia sei vizita ba haree, sei ko'alia ho prezidente, nia sei ko'alia ho Ministériu Juventude e Desportu, nia, ami mós tenta hela ona para atu halo memorandum ida ho Ministra Edukasaun kona-ba dezenvolvimentu ki'is atletika iha munisípiu 14, ida-ne'e mak ami halo hela aproximasaun ho Sua Exelénsia Señór Ministra Edukasaun. Ita espera katak ministra bele aseitasaun tanba ida-ne'e dezenvolve ita-nia karakter labarik sira, idade 6 anos to'o 14 anos. Tanba idade ida-ne'e idade produtivu para atu hanorin, labarik sira respeitu malu, labarik sira dezenvolve fíziku, intelektuál, abilidade. I nune'e sira 15 anos sira bele determina sira hakarak ba modalidade desportu ida ne'ebé. Tanba ida-ne'e mak iha mundu tomak aplika ona, entaun Federasaun Internasionál preokupa tanba só ita Afeganistaun mós seidauk tanba relijiaun, i Palestina tanba situasaun punu hela, maibé Timor la iha punu, tanba saida? Ne'ebé sira obrigatóriu ita tenke halo akordu tanba idade ida-ne'e tenke dezenvolve iha eskola ensinu báziku. Tanba ida-ne'e mak ami tenta hela, oinsá ami bele ko'alia Sua Exelénsia Ministra bele aseita, i prezidente dahla mai se karik sei aseita, maka ami sei halo kooperasaun servisu ida ho iha hamutuk i ne'e bele dezenvolve ba tinan 5 ba oin. Hanesan ohin temi katak sei marka mós prezensa husi Prezidente Federasaun Ázia ninian. Katak ne'e oportunidade di'ak ida ba Timor-Leste. Oinsá Timor-Leste bele ajusta nia an hodi bele haree. Oinsá karik atleta timoroan sira ita liga ho eventu internasionál ne'e, com certeza sei marka mós prezensa husi atleta estranjeiru sira. Karik husi federasaun ne'e haree ida-ne'e oportunidade ida para atu eleva di'ak liután atleta timoroan. Ida-ne'e oportunidade federasaun tanba sira haree ita-nia kondisoens, federasaun ne'e moris, vida moris iha ne'e. I hanesan ne'e nia bele ko'alia ho governu kona-ba ita-nia infraestrutura, estádiu, pista, buat sira-ne'e tenke estandarizasaun, sertifikadu husi mundiál. Tanba ida-ne'e ita importante tebes nia bele halo sorumutu ho Na'i Sua Exelénsia Ministru Juventude e Desportu, i nune'e bele partilla informasaun, kondisoens, infraestrutura liuliu ba pista atletizmu, estádiu ne'ebé mak estádiu, dehan estádiu nasionál tenke kompleta pista. Ha'u hanoin ne'e mai nia sei halo ko'alia ho Sua Exelénsia Señór Ministru, atu haree buat ne'e. Tanba ita agora estádiu Dili de'it mós, Aurora FIFA atu foti ona. Tanba ida-ne'e ke Federasaun Atletizmu lakon hanesan lakon estádiu ida, ita labele treinu. Entaun, fó impedimentu ba partisipasaun nian iha jogus internasionál sira tuirmai. Ita haree katak Federasaun Atletizmu iha Timor-Leste, maske hasoru dezafius, maibé iha pesoál ida rua ne'ebé di'ak. Karik ida-ne'e, mezmu la iha kondisaun, saida mak motiva hodi hasai nafatin abilidade, la'ós, oportunidade ita-nia espíritu ne'e mosu desde 2000 mai agora, ita servisu voluntariamente. I agora mak buat hotu-hotu sai ona, entaun ita mós agora iha labele hanoin bekik ida 2000 mai ne'e, tapi agora mós ita espíritu desportu, primeiru espíritu voluntáriu ne'e mak iha uluk, mas buat hotu-hotu ita komesa, ita hakarak osan ne'e agora difisil uitoan. Osan bele, osan, buat hotu tenke rezolve osan. Maibé, primeiru ita-nia boa vontade, ita-nia espíritu voluntáriu ida-ne'e mak tenke di'ak. I nune'e kuandu ita hetan presaun governu, pasti governu tenke fó atensaun mai ita. Maibé, ita sei kondisaun ida foin mak hahú de'it, loke klube ida de'it, foin fó atleta, ai, para governu tenke fó osan, ne'e difisil. Tanba ita liuliu, i tanba ita ne'e mai husi kedas ami sira-ne'e, tuur iha ne'e tanba mai husi eis-atleta. Tempu Indonézia nian kedas ami atleta, ami mós pernah mewakili Indonézia iha momentu ne'ebá, partisipa iha SEA Games, Méxiku, iha ne'ebá. Esperiénsia sira-ne'e mak ami liután formasaun, ami liután husi formasaun sira ne'ebé profisionál, mellora di'ak liután ita-nia esperiénsia sira pasadu, i ita forma ita-nia mentál, forma ita-nia espíritu desportivu ne'ebé mak tenke di'ak, i nune'e ita bele asegura ita-nia atleta sira, treinamentu atleta sira, mezmu ita hasoru kondisaun infraestrutura, mas i la'o di'ak. Por ezemplu, iha Gleno ne'ebá estádiu la preenxe, estádiu ne'e sei saida hela, maibé ita utiliza meius ida mak estrada, iha saida ne'e, iha fatin saida ne'e, para ita bele treinu. Por ezemplu, ami uluk iha Indonézia, ami bá iha treinu iha Bandung, Pangalengan ne'ebá ke aas, perkebunan teh ida ke luan. Iha ne'ebá la iha pista, pista ne'e la iha, tenke loroloron treinu iha estrada, buat sira-ne'e, maibé nia fatin mak ne'e. Ida-ne'e mak ita aplika ne'e. Tanba ha'u hanoin ba futuru, governu pasti kria kondisaun ida di'ak iha munisípiu-munisípiu sira ne'ebé maka ho nia atitude aas, hanesan Aileu, Ermera, hanesan, por ezemplu, Viqueque, Ossu, sira-ne'e, mas Ossu ita haree kloot, sira-ne'e maka iha parte-parte Saburai sira ne'ebé aas, buat sira-ne'e. Tanba agora ema treinu hotu-hotu, Indonézia mós agora nia bá treinu iha Nairobi ne'ebá. Preparasaun ba SEA Games, Asian Games, sira bá treinu hotu iha Nairobi. Indonézia mós sira la treinu. Tanba ida-ne'e mak agora ne'e ita ema dunia, ema kejar buat ida be prestasaun ho siénsia ne'e tanba saida mak Kenya ne'e kampiaun mundiál be tanba sistema mak ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita agora aplika ba ita-nia atleta. Mas ita-nia kondisaun diferente ho Indonézia, Tailándia sira-ne'e. Jadi, ita fila uitoan fila fali ba flashback uitoan ba Dili International Marathon sira ne'ebé liu ona. Oinsá partisipasaun Federasaun Atletizmu nian no sai vensedór karik? Husi pasadu no agora. Ya ke ita agora, ita-nia matéria agora ne'e atleta sira sei tuan, atleta foun ida rua mak sei mosu, maibé ita, ba, maioria kan maratona tenke ema katuas, ema idade, tanba idade ida, ita iha konseitu dezenvolvimentu desportu ba kada pesoál ne'e, kada atleta nia idade ne'e, ita haree husi primeiru mak bahasa dehan mekar, maksimál ou puncak. Mekar ne'e katak iha idade ida-ne'e to'o ida-ne'e. Maksimál idade ida-ne'e to'o ida-ne'e. Puncak ne'e katak ramelau nia labele sai, nia tun ona. Ida-ne'e mak ita-nia atleta sira atu besik maksimál atu tama ona iha puncak ne'e. Maibé agora sei mantein ho dixiplina, mantein treinu nafatin, entaun sira-nia prestasaun ne'e sei nafatin hela, iha ha'u hanoin sira mós sei hatudu. I espera katak sira bele kompete di'ak, ha'u haree hanesan Felisberto, Joanito Fernandes, sira-ne'e mezmu sira atleta tuan, mas sira-nia mentál Bertandi ne'e sei, ho Zaqueu, sira foin daudauk ne'e, iha atleta barak, Feto, Angela Freitas, sira sei, ha'u haree husi treinu, husi ami foin halo teste bo, evaluasaun ba aerobia rezisténsia nian, sira sei hatudu prestasaun hanesan hela kotuk. Ha'u hanoin berat, i ha'u espera katak sira sei la, espera katak sira sei la monu iha dalan klaran. Oke. Ita hatene katak atleta estranjeiru barak mak sei mai, eh? Sin. Tanba ita rejista ona. Karik saida mak prezidente federasaun haree, karik ida-ne'e hanesan oportunidade aprende hamutuk para hodi mellora liután sira-nia abilidade, sin, skill no koñesimentu. Sin, oke. Ita haree nia internasionál, ita treinadór tenke monta ona tátika no estratéjia ne'ebé mak atu mosu iha ne'ebá. Oinsá nia bele kontra be atleta sira. Bele perlu, tanba Dili Maratona ita-nia atleta Romeu, Kenya pernah lakon iha ne'e. 2017 Kenya lakon. I rekor maratona agora ne'e iha Romeu Maia. Halai oras 2 ho minutu 26, ne'e la'ós halimar. Ne'e agora rejistu iha estatístika mundiál nian, Federasaun Mundiál. Rekor ida maratona, espera katak sé mak orsida bele. Mas ha'u hanoin ema estranjeiru bele pera rekor ne'e. Mas ba nasionál ne'e todan. Ba atleta nasionál ne'e hanesan servisu todan ida ba treinadór sira. Bainhira mak imi bele hetan fali rekorde ida oras 2, minutu 26 be ke Romeu halo. Ida-ne'e, ba treinadór sira tenke servisu maka'as, oinsá bele aplika iha programa prátika, i nune'e nia atleta sira tenke rekorde. Agora, mas rekorde ida-ne'e sira hetan mós, ha'u hanoin ne'e kampiaun primeiru kedas. Mas ha'u espera katak sira sei hatudu kondisaun di'ak, sira-nia espíritu kompetisaun sei di'ak iha Dili International Marathon. Prezidente, antes taka, karik bele esplika uitoan alvu no rezultadu saida mak federasaun hakarak atinje husi realizasaun Dili International Marathon? Primeiru, ita promove ita-nia nasaun, ne'e klaru. Segundu, mak atleta sira tenke hadi'a sira-nia rekorde pesoál. Rekorde ida-ne'e mak sai hanesan sukat ba sira durante ne'e. Por ezemplu, Joanito Fernandes, tinan kotuk 2025, nia mak kampiaun. Nia halo oras 2 minutu 34. Mas agora nia bele hadi'a minutu 30, bele habesik an nia rekorde ba hanesan Romeu, bele hadi'a rekorde husi 2 horas 34, bele ba 2 horas e 30, 2 horas e 28, ne'e depende kondisaun ne'ebé mós sira. I agora sira-nia espíritu mós maka'as, espera katak ita-nia atleta sira sei kompete di'ak. I nune'e sai hanesan eventu ida para halo selesaun mós ba jogu SEA Games ne'ebé mak sei akontese iha 2027. Ita hatene katak SEA Games, Malaysia mak sei sai uma-na'in ba realizasaun SEA Games ba 2027. Oke, ikus ita-nia mensajen ba atleta no timoroan sira atu bele partisipa másimu iha eventu internasionál Dili Marathon. Husu ba ita-nia komunidade tenke tuir orientasaun orsida polísia ho polísia tránzitu fó sai iha tempu badak. Katak oras ida komesa husi tuku 5 to'o 11 horas ne'e, labele halo movimentu iha área Rute nia fatin, bele tahan ita tanba ita-nia bainaka ema internasionál mai, labele motór tama, ho motór tama ba iha área Rute ne'ebé mak determina ona. I husu ba joven sira ba apoiu para mai partisipa, ita-nia estudante sira ne'ebé mak eskola besik iha estrada, iha Rute ne'ebé mak liu, sira tenke partisipa hotu para asiste, fó suporta ita-nia atleta sira. I ita-nia atleta sira bele halai ho di'ak, i nune'e ita-nia atividade Dili Marathon ne'e bele la'o ho di'ak no susesu. Di'ak, dala ida tan obrigadu ba Prezidente Federasaun ne'ebé disponivel ona atu partilla hamutuk liuliu ligasaun ho Dili International Marathon ne'ebé sei realiza iha loron 8 fulan Agostu mai. Dala ida tan obrigadu mai. Obrigadu. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, ida-ne'e mak entrevista eskluziva hamutuk ho Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, iha ne'ebé relata liuliu kona-ba eventu Dili International Marathon ne'ebé sei realiza iha fulan Agostu. Maluk haree-na'in sira, eventu ida-ne'e, aleinde realiza, maibé sai mós hanesan parte ida atu promove di'ak liután Timor-Leste iha setór sira, liuliu setór turizmu no setór importante seluk iha Timor-Leste. Husi estúdiu, ha'u Anito Soares, ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigadu wa'in.